Cumpà, hai cutiato pistola! Se è una pistola questa di 100 euro. Aggio capito sulamente pistola e 100 euro. Grazie. Stu creatur assumiglia poco a Genny Savastano 'int' 'o sviluppo. Adda ammazzà 'o figlio d' 'o barone e se mette a ridere. 'A tua vita è finita! Ah, figlio d' 'o barone ammazza! Ma che fai? Lascia 'a pistola 'nterra? Eh, oi, 'o frate d' 'o cazzo, t'hê fatto accidere. Ma che è resuscitato? Chist'ato po' 'a maglia gialla, 'e scarpe rosse, ce manca sulo coccheduno cu na cosa verde, hanno fatto 'o semaforo. Cogliò, qui. 'O figlio, chillo è cchiù gruosso d'isso. Ma che s'hanno 'a sbrigà a fa' si chillo è muorto? Certo che a livello 'e effetti sonori e costumi nun hanno badato proprio a spese, eh! Guardate chillu 'nfermiere comm'è credibile. Ma comme, ce vuleva 'o 'nfermiere pe capì che era muorto? Tu l'hê ditto tu 'int' 'o telefono primma. Ma no, 'a pistola l'aveva lasciata là, s'era fatto sparà pure. Ma che s'hanno scudato 'o telefono? 'A putevano taglià sta scena, no? Chist'ato pare ca sta jucanno a nascondino. Fatto male. Ja, ma no, ja. Nun è muorto che l'hanno sparato aret 'e rine, mo va 'nterra cu nu pugno a tre all'ora. E ja.